moni nde zovuta kumvetsa kuti zomwe zikuchitika ku Sierra Leone dziko limenelo akuti president wawo anapanga declare state of emergency mu April chaka chinochi chifukwa cha ndinganene kuti chamba chimene chamba kugwiritsidwa ntchito chikuchedwa kuti kushi dzina lake. Anthu amati akasuta akangosuta koyamba basi azingochisakasaka chamba chicha kuti sakhalanso bwinobwino mpaka na asuteso, koma akapitiriza kusuta miyendo mwawomu mumangoyamba kupanga dzilonda zoopsa dzina zake zachabe, koma iwo sakumazimva yolo kuwawa olo china chilichonse, kumangokumbika miyendoyi kena kuwapenga misala ena basi amwalira, chamba chake chikumawapha ena chikuwapitisa kumento. Nde anayamba kufufuza kuti chamba chimene chakupanga bwanji, nde china akupezeka kuti akumaphatikizamo mankhwala ophera udzudzu, komanso akumakafukula manda nkutenga matupi anthu okufa, kutenga mafupa awo kunyenyanyenya mafupa aja ndi kumakasakaniza ndi chani ndi chamba chicha nkumasutitsa anthu. Tsono ati ndingati chiwanda tsopano amati akangosuta afuna chambiri, asutaso kena kuyamba dzilonda kena kwafa, pamene ena akupita kutiko akupita ku mento apenga misala. Nde pano fortunately chatchuka kwambiri ku Sierra Leone ko akusakasaka afuna adzigwira anthu amene akupanga zimenezozo, koma chikupha anthu kwambiri. Ndekazi kumakhala bwanji anthu ena ati amene amayamba kusuta akumasuta sakuziwa kunena kuti akusuta chani, koma akangosuta basi akhala addicted pompo akuyamba kufuna chani, kuyamba sakasaka kunena kuti ufuna kusutaso china. Ndi anthu akungofa ku Sierra Leone chifukwa cha kushi.